Tēnā koutou e te rōpū, ko Fintan Greggains ahau, nō Ingorangi, nō Aiorani ōku tipuna, mihi nui ki a koutou. E whānau mai au e Whanganui Ātara, i tipu ake i Paraparaumu e Raumati. Ke Waikanae ahau e noho ana ki Aotearoa. He kaihanga ahau me he pio o te reo Māori. Ko mea tino pai ki ahau, ko kaitiakitanga o te moana me nā here, ko manaakitanga o tāku whānau. Ko Hauora tāku tinana me tāku iho mātua. Iho mātua. Nō reira, tēnā koutou katoa. He waiata kinaki, hmm, te aroha, te aroha. Te aroha, te whakapono, me te rangimārie he tātou tātou e. He tangata kē mātou, he tangata kē koutou, engari tēnei wā tātou tātou e. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.